Hey guys, welcome back to Moments with Tanuji. අද මම යනවා මාරම එක්සයිටිං දෙයක් කරන්න. ඒ තමයි මම අද ස්කයි ඩයිව් කරන්න යනවා. ඉතින් මම මේක ඇත්තටම ගොඩ කාලෙක ඉඳන් මට කරන්න ඕන වෙලා තිබ්බා. ඉතින් දැන් මගේ බර්ත්ඩේ එක ළඟ එනවා. ඉතින් ඒ නිසා මං හිතුවා දැන් තමයි හොඳම වෙලාව, මේක මගේ බකට් ලිස්ට් එකේ තියෙන දෙයක්. ඉතින් ඒ නිසා ඒකත් කරනවා. බර්ත්ඩේ එක ගැන හින්දා 25th birthday එක. ඉතින් ඒකත් ස්පෙෂල්. එතකොට මට මේක අමතක කරන්න බැරි මොමන්ට් එකක් කරගන්න පුළුවන්. ඒ නිසා ඒ ගිෆ්ට් එක මං මටම දෙනවා. ඉතින් ඒක මට කරන්න ගොඩාක් ආස වෙලා තිබ්බේ. මං මේ ව්ලොග් එක දානකොට මගේ බර්ත්ඩේ එක දවසේ මං දාන්නම්. February 21st. 21st. February 21st. මම දැන් අපි දැන් යනවා. ඉතින් දැන් යන්නත් ටිකක් වෙලා තියෙනවා. වෙනුජ එනවා. එයා එන්නේ නෑ ස්කයි ඩයිව් කරන්න. මම විතරයි. මම තමයි ඔය වගේ දේවල් වලට පැනලා යන්නේ. ඉතින් ඒ නිසා දැන් I'm so excited to do that. Oh, finally. ඉතින් යන් අපිත් එක්ක. හෙලෝ හෙලෝ, ඔන්න ඔයාලවත් මම අද මගේ ජම්ප් එකට ජොයින් කරගන්න තමයි හදන්නේ. ඉතින් I finally did that. මට ඒ එක්ස්පීරියන්ස් එක ගැන කියන්න වචන නෑ. ඒක එහෙම ඒ එක්ස්පීරියන්ස් එක ගැන වචන වලින් කියන්න පුළුවන් දෙයක් නෙමෙයි. ඒක අනිවාර්යයෙන්ම කරලා try කරලම බලන්න ඕනේ. මං දන්නවා ඒක කරන්න ගොඩක් අය ආසාවෙන් ඉන්නවා, ගොඩක් අය බයයි. ඉතින් මම ෂෙයා කරගන්න ඒ එක්ස්පීරියන්ස් එක කරන්න කිසිම දෙයකට බය වෙන්න එපා. ඒක කරනකොට ඔයාට නිකන් ඔයා කුරුල්ලෙක් වගේ. ඔයා ඒ එක්ස්පීරියන්ස් එක කරන ගන්න ඒක කරලම බලන්න ඕනේ. ඉතින් ඔන්න අපි ෆයිනලි අපේ ලොකේෂන් එකට ආවා. බුක් කරලා තිබ්බේ උදේ 10ට, උදේ 11ට වගේ. හැබැයි එතනට ගිහාම ඒගොල්ලෝ කිව්වා ඒගොල්ලෝගේ වින්ඩ් එක, ඒ ෂෙඩියුල්ස් ඔක්කොම අද වෙදර් එකත් එක්ක පොඩ්ඩක් ඇඩ්ජස්ට් වෙන්න ඕනේ. ඒ නිසා අපි පොඩ්ඩක් පරක්කු වෙනවා. එතකොට මගේ එක ටිකක් පරක්කු වුණා. ඉතින් අපි දෙන්න ඊට පස්සේ එතන ෂොපින් සෙන්ටර් එකක් තිබ්බා. ෂොපින් සෙන්ටර් එකට ගිහිල්ලා ආපහු ආවා. අද මාරම හොඳ වෙදර් එකක් තියෙන්නේ. මාරම ක්ලියර් ස්කයි එකක් තියෙනවා. ඉතින් මං හිතන්නේ මම හොඳම දවස තමයි අද සිලෙක්ට් කරේ. මේක කරන්න මම ගොඩාක් කාලයක් බලන් හිටියා. එකක් ඒකේ ප්‍රයිස් එක. ඉතින් එක එක හේතු හින්දා මට ඒක කරගන්න බැරි වුණා. හැබැයි අද I'm finally doing it. ඔන්න ඔය විදිහට තමයි ඉතින් පැරෂූට් එකෙන් පල්ලෙහාට එන්නේ. පැරෂූට් එකෙන් ෆ්‍රී ෆෝල් එකෙන් පස්සේ පැරෂූට් එක දාලා ඒ විව් එක, ඒක කියන්න මට වචන නෑ. මම වීඩියෝ එක මේකට ඉන්ක්ලූඩ් කරන්නම් and photos. ඉතින් බලාගෙන ඉන්න. I trust you. Same time. Total. Are you addicted? Addicted. Let me fucking answer my question for it. Probably done about 1,300. Oh, how long have you been doing it? Too long. I think this is my 10th year of skydiving. Oh my god! If it's all right, guys, ladies, we'll give you guys a bit of a briefing. Any briefing for you, just so we know what's going on. No. Otherwise, it's up to you. Cool. Three things you don't need to remember: the exit, free fall, and the landing conditions. Exit, we'll explain a bit better sitting over by the plane. Basically, have your hands in your harness, head back on our shoulder, and feet will go outside of those doors. You stand back against us, and we'll rock you out. And you do work for it. As we fall out, just arch forwards, right? So legs back, head back, Just everything. And up. And where your arms. And your legs. They'll be held on to your Just arms. hold on. We'll make some little loops out of these straps in the plane when we tighten it all up. You just stay like that throughout the trip. Yeah, cool. After about 5 to 10 seconds, we're going to tap on the shoulder and then let go of your harness. Okay. A bit of fun. Yeah. And then once that parachute opens, you'll be able to talk again, make it a bit more comfortable, and we will practice the landing position. Coming into land, very important we get our feet up out of the way, because we don't want to break any bones. I've done it, it hurts, it's not fun. Oh my god. So You're coming scaring me. That was me, because I did something wrong. Yeah. Like So coming into land, we'll say legs up, legs up. Oh. The easiest way, you just put your forehead, hands on your knees, and feet over, just like that. Okay. Awesome. We'll practice all this again and we'll explain it again in the plane, but that's it. Yeah. Any questions about the jump? No, just I'm excited. You're not even jumping. I'm not even doing it. I won't ask questions. Why don't you do it? Yeah, just asking why you're not jumping. Why not jumping? Huh? No. I don't think so, I'm no. not jumping today. Yeah. Are you the GoPro man? No. Oh, I'm her GoPro man. She's got her own camera crew. We'll be back in a minute. I'm gonna parachute. Yeah, okay. We'll get a parachute. Liam, do you need some energy? Very good job. Is this good? Do you need some energy, Joel? Sure. He's already I'm gonna hype them up before they start. You want to hype up? Thank you. Yeah, Sugar Rush. Sugar Rush and a skydive. Oh my god, dude. Are we going to jump together? Okay. Woo! Alright. Are you ready? Yes. Okay, let's go. She's going to jump first. So. Okay. Why are you not jumping? I'm not, no. He's just my videographer. This is not my thing. That's fair enough. Anything on four wheels, I'll do. All right, and then they gave us all the instructions that we need to know before the jump. මොකද මේක ලේසි දෙයක් නෙමෙයිනේ ඉතින්. ඒ හින්දා ඔක්කොම ඒ ටික අපිට කියලා දුන්නා. ඊට පස්සේ අපේ හානස් එකේ ඔක්කොම ඒගොල්ලෝ දාලා මෙතන තමයි ඔක්කොම තියෙන්නේ. ඔය පැරෂූට්ස් ඔක්කොම ඒගොල්ලෝ ජම්ප් එකෙන් පස්සේ හරියට ඔහොම පේළියට දාලා ඊට පස්සේ තමයි ඒක ෆෝල්ඩ් කරලා ඒගොල්ලෝගේ බෑග්ස් දාලා තියෙනවා. ඉතින් ඒගොල්ලෝ ජම්ප් එකට යන්න කලින් ඒ බෑග් එක කලෙක්ට් කරලා එහෙම තමයි මේ දාගන්නේ. ඊට පස්සේ ඉන්ට්‍රොඩක්ෂන් එකක් ගත්තා අපේ මගෙන් වීඩියෝ එකට. ඉතින් ඒකත් මං වීඩියෝ එකේ දැන් ඔයගොල්ලෝ බලන්න අන්තිමට මං වීඩියෝ එක ඇටැච් කරනවා. And photos. ඊට පස්සේ ඉතින් අපි ජම්ප් එකට අතන තියෙන චූටි ප්ලේන් එකක් ඒකේ නැගලා උඩට යන්න තමයි හදන්නේ. මම බය වුණේ නෑ. හැබැයි උඩට ගිහිල්ලා ජම්ප් එකට කලින් ඒගොල්ලෝ ෆ්ලයිට් එකේ දොර අරිනවනේ. ඒ දොර අරිනකොට එනවා වින්ඩ් එකක්. ඒ වින්ඩ් එක එනකොට නම් මම ඇත්තටම ටිකක් බය වුණා. අම්මෝ ඒක ඒ වෙලාවේ ඊට පස්සේ එළියට ඇවිල්ලා බිම බලනකොට ගොඩාක් බය හිතුණා ඒ වෙලාවේ. අම්මෝ ඇයි මං මේක කරන්නේ කියලාත් හිතුණා. හැබැයි if someone asked me whether I would do it again, I would definitely say yes. Oh my god, what an experience. ඉතින් ඕගොල්ලොත් බය වෙන්න එපා. එහෙම දෙයක් ඔයාලා ආසයි නම් ස්කයිඩයිව් කරන්න, ස්කයිඩයිව් එක්ස්පීරියන්ස් එක කරන්න. ඉතින් බය නැතුව ඒක කරන්න. මොකද අපි අනිවාර්යයෙන්ම තව එක්කෙනෙක් එක්කනේ ජම්ප් කරන්නේ, තනියම නෙමෙයිනේ. ඉතින් ඒ නිසා බය වෙන්න කිසිම රීසන් එකක් නෑ. එක්ස්පීරියන්ස් එක කරලා බලන්න. මාරම ලස්සන එක්ස්පීරියන්ස් එකක් ඒක. එහෙනම් මම දැන් මෙතන ඉඳන් මගේ වීඩියෝ එක ඇටැච් කරන්නම්. අපි කොහොමද ඒගොල්ලෝ මගේ ඉන්ට්‍රොඩක්ෂන් එකේ ඉඳන් උඩට ගිහිල්ලා before the jump, after the jump A experience එක කොහොමද කියලා බලන්න මම වීඩියෝ එක ඇඩ් කරන්නම්. Then enjoy the video. Good afternoon, welcome to Sky One at Great Ocean Road. What's your name? I'm Tanuji. What are we doing today? I'm going to jump out of a plane Jumping today. out of a plane. You're crazy. Yeah. Crazy. What makes you want to jump out of a plane? It's one of my bucket list things. Yeah. And also, it's going to be my birthday soon, so why Awesome. not? Birthday present. Treat yourself. Yes. Hell Ready to yeah. jump. Sun is shining. Let's go have some fun. Excited. I am real nervous. I am. We're ready to do it. Let's do it. We're back on the ground. Yay, How we was did that? it. That was so good. Nice experience. Will you do it again? Of course I will, absolutely. Let's go on. I did it! Yay! සියල්ල වාර්තාකරණය කරලා තියෙන්නේ. ආ, බය වෙන්න දෙයක් නෑ. Wow. ඒක නම් මරු. ඒක මරු. ඒක කියන්න වචන නෑ. මේක මට අහගෙන ඉන්න තමයි වෙන්නේ. ඒක මං තව පාරක් අනිවාර්යෙන්ම කරනවා. තව පාරක් නෙමෙයි මං ඕන තරම් කරනවා. ඒක මාරම ලස්සනයි වීව් එක. මුහුදත් එක්ක darling. You should definitely do that. හරි. Okay..